Seekor anjing tiba-tiba melihat sesuatu di pinggir jalan. Penasaran, pria itu mendekat dan menemukan anak elang yang terpisah dari induknya dan kesulitan. Tanpa ragu, pria itu membawanya pulang, bertekad untuk menyelamatkannya. Di bawah perawatannya, burung elang itu mulai berkembang dengan baik. Pria itu dengan teliti menyiapkan makanan yang sesuai dengan kebutuhan elang, memastikan ia mendapatkan nutrisi yang cukup untuk tumbuh kuat dan sehat. Seiring waktu, anak elang kecil tumbuh menjadi elang dewasa yang indah dan gagah. Meski semakin besar, burung elang tetap menunjukkan kasih sayangnya kepada pria yang merawatnya. Menyadari sudah waktunya elang belajar hidup di alam bebas, pria itu membawanya ke pusat pelatihan khusus. Di sana, burung elang itu menunjukkan kemajuan luar biasa, siap terbang di langit bebas dan memulai hidup barunya.